Sekitar ribuan jamaah dari berbagai daerah di Kalimantan Selatan tumpah ruah memenuhi tempat kegiatan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersama pimpinan Majelis Nurul Amin Samarinda, Kiai Haji Muhammad Zofarudin atau Guru Udin Samarinda, dan diselenggarakan di kediaman Rizal Hakim, Jalan Haji Bulan Pal 9, Komplek Perumahan Bumi Daya Turangga, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, malam Jumat 2 Januari 2025. Sekitar seribuan jamaah dari berbagai daerah di Kalimantan Selatan tumpah ruah memenuhi tempat kegiatan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersama pimpinan Majelis Nurul Amin Samarinda, Kiai Haji Muhammad Jofarudin atau Guru Udin Samarinda, nang diselenggarakan di kediaman Rizal Hakim, Jalan Haji Bulan Pal 9, Komplek Perumahan Bumi Daya Turangga, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, malam Jumat 2 Januari 2025. Walaupun sempat rinai turun hujan, namun kada menyurutkan jamaah untuk memenuhi tenda nang disediakan memanjang di sepanjang jalan nang dilengkapi pula dengan layar monitor untuk memudahkan jamaah nang terdiri dari lalakian wan bebinian serta kekanakan untuk melihat rangkaian kegiatan dalam peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kegiatan diawali dengan pembacaan syair maulid dari grup Maulid Sa'ban Al-Awabin, pimpinan Habib Haidar bin Idrus Al-Khairid, sedangkan pembacaan ayat suci Al-Quran dibawakan Ustadz Baihaqi. Khodimul Majelis Sa'ban Al-Awabin, Al-Habib Haidir bin Idrus Al-Khairid, mewakili tuan rumah Rizal Hakim dalam sambutannya menyatakan ucapan terima kasih gasan Kiai Haji Muhammad Jofarudin nang telah meluangkan waktu untuk berhadir wan memberikan tausiah di peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Rizal Hakim, dingsanak ulun, untuk mengucapkan ribuan terima kasih, wabil khusus kepada Ayahanda Guru Zafaruddin dari Samarinda, yang mana beliau sudah mau meluangkan waktu beliau untuk menghadiri daripada acara Isra wal Mi'raj kita malam ini, untuk memberikan daripada ilmu beliau kepada kita semua. Dan ulun mewakili daripada Sayyidul Bait untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, para alim ulama, para habaib, para jajaran pemerintahan, ada yang dari Polda, dari BIN, dari TNI, dari RT, kecamatan, kepala desa, hingga jajaran-jajaran yang lainnya. Terima kasih, minta ridho, minta halal. Terima kasih banyak atas kehadiran sampean seberataan untuk memeriahkan daripada acara Isra wal Mi'raj malam ini. Dan ulun di sini menyampaikan ribuan maaf apabila dalam rangkaian acara malam ini ada kesalahan atau kekhilafan daripada kami selaku panitia, selaku tuan rumah, mohon kiranya dimaafkan dan diridhoi. Guru Udin Samarinda membuka tausiahnya dengan mengajak sabarataan jamaah agar senantiasa mengucap rasa syukur atas rahmat nang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta harus banyak berdoa supaya segala hajat bisa takabul. Dai kondang asal Kalimantan Timur ini pun menyatakan banyak nang bisa diambil hikmah dari peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, karena Nabi tanpa didampingi malaikat Jibril langsung menghadap Allah hingga menerima perintah sholat. Disuruh gembira para perahu dengan rahmat Allah, dengan kurnia Allah, dengan kelebihan Allah. Siapa rahmat Allah? Siapa kelebihan Allah? Tidak lain kecuali wujud Nabi kita Muhammad. Sealaman ini ya, mereknya Muhammad. Al-kaun isyarah wa antal maksud. Baca Quran asik itu Muhammad jua mereknya. Tadi cuma Muhammad. Ya. Lawan Nabi kita Muhammad. Guru Udin Samarinda pun diselingi goyonan khasnya memberikan tausiah hingga disambut riuh gelak tawa jamaah. Di akhir tausiahnya, Guru Udin Samarinda mengingatkan jamaah untuk senantiasa mengingat Allah wan Rasulullah dengan harapan mendapatkan kebahagiaan di dunia wan di akhirat.